Unboxing cluster lashes lagi. Ini aku pilih dari Beauty Plan ya guys. Tuh kayak gini, ini udah dapat tweezernya juga. Tapi kalau kamu mau beli yang fake lashesnya aja juga bisa. Dan yang aku pilih ini varian Virgo. Kalian bisa lihat packagingnya super cute banget tuh. Langsung aja kita buka. Tuh kayak gini ya guys, tuh cakep banget. Ini tuh udah tempalan, jadi kamu tinggal tempel-tempel aja. Bulunya juga halus kok, nggak nusuk-nusuk ke mata kayak gini tuh. Jadi setiap mata kamu bisa pakai 3 helai kayak gini ya. Tuh, cantik banget, langsung satset buat yang nggak mau ribet, langsung cobain aja Beauty Plan. Ini aku pilih yang varian Virgo.